Апрофессионалтә конференциа алахәылацәа аконцерттә программала ирԥылеит аусмҩаԥгатә харҭәаан ашәаҳәареи акәашареи рыла. Библиотека аҿиара шымҩаԥысуа, иалагало атехнологиа ҿыцқәа абиблиотека аус ахьынӡадырманшәало ҳәа ажәахә ҟаҵан. Убас иазгәаҭан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҩ-газеҭк ацифровка шрызуз, 2000 шықәса раахыс абиблиотекаҿы шьаҿа-шьаҿала ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа рахь аиасра иаҿуп. Иахьа сара сколлектив ала сыҽхәоит, избанзар иахьа ихарҭәаан електронтә версиа каталог ҳамоуп. Иара ус коллекциақәагьы ҳрылагеит, ацифровка ҳалагеит, агазеҭ «Аԥсны», «Советская Абхазия» ацифровка ҳзаҳаухьеит. Уажәшьҭа аԥхьатәи ашәҟәқәа рыла ацифровка ҳалагоит, хәыҷ-хәыҷы ихарҭәаауа. Хьыӡла Аԥсны акьыԥхь цәырҵижьҭеи 39 000 хәыҷык инацҵаны иреиҳауп хыԥхьаӡара рыла иҭыҵыз. Атиражқәа уи рацәоуп, аха 39 000 хьӡы змоу роуп иҭыҵхьоу. Урҭ рызегьы ацифровка азаҳауроуп. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны апрофессионалцәа 55-ҩык Аԥсны иаҭааз рԥышәеи рдыррақәеи рымардоит ҳтәыла абиблиотека аусзуҩцәа. Аԥсны абиблиотека аус аҿиараҟны рлагала рацәоуп аурыс коллегацәа ҳәа азгәаҭан аусмҩаԥгатә аҿы. Ҳаамҭа иақәшәо абжьгарақәа роуреи урҭ рыдкылареи еснагь ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Борис Ҷолариа. Абри Иаков Леонидович, уҳәар ауеит, иахьа адунеиаҿ дахьырзымдыруагьы ыҟаӡам, специалист дуӡӡоуп, адоктор технических наук. Иара иоуп аԥхьа, абри Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо аԥхьатәи программный продукт «Ирбис», абиблиотекатә программа ҟазҵаз иара иоуп. Убри иманы даауеит, есышықәса ҳаизигоит апрофессионалцәа, есышықәса ҿыцқәа, обновлениеқәа иҟоу ҳзеиҭарҳәоит. Иахьа аҿиара ҳаҿуп, аҽырҭбаара ҳаҿуп, адырра раҳара ҳаҿуп. Абиблиотека аус знапы алаку ажәахәқәа ҟарҵеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Сейчас очень важно вопрос авторского права, особенно. Почему? Потому что в цифровую эпоху меняются многие подходы, которые раньше, ну, как бы были не свойственны этому процессу. Сюда относится не только защита авторского права, защита интеллектуальной собственности, патентное право и так далее. Когда пошла активная цифровизация, когда пошла цифровая печать, когда пошло огромное количество оцифрованных коллекций и так далее, конечно, резко встал вопрос о правовой защите, в первую очередь правообладателей, но при этом важно сохранить еще интересы и читателей, и пользователей, и ученых. Поэтому в конце, фактически последние вот 10 лет, в законодательстве в Соединенных Штатах, в Европе и в нашей стране были сделаны определенные изменения. Урыстәылатәи амилаҭтә библиотека ахьӡала Аԥсны амилаҭтә библиотека аԥсуа ԥшьашәҟәы ахҩылаа ҳамҭас иарҭеит. Иара убас Калугатәи абиблиотека ахьӡала аинвалидцәа рзы алитература ҳбиблиотека хада иаҭан. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.